Mina olen 2 meetrit pikk. Kohe saab tulema laine. Tere hommikust siit Nakpan Beachilt. Siin võtsime võrrid ja tulime siia. Place on kõva. Mingit storyt ma selle kohta ei tea. Sõitsime siia rolleritega. Teagi. Tund aega. Kuti teid süüa ootama, ma tulen vaatan natuke kaugemale siia. Vaatan sinna poole. Rollerit peame tagasi panema kell 6 õhtul, see aga väga muret ei ole. Terve päev on aega põhimõtteliselt. Kurat. Äkki saame omsid sama ruumi võtta. See on päris mõnus. Koob. See on mingi surfi place. Väga suurima. Äkki saab surfata ka. Place on nagu poolsaar. Seal on mingi koht. Ja seal. Ees on seal taga. Nii kaifik. Ma loodan, et te kõik olete räigelt kadedad. Siis see oli nagu see tripi mõte ka viis. Tegelikult tahtsime lihtsalt, et see maailma näha aga rohkem. Kui mingi Eesti... Ei tea, kus see nimi on. Siit suusa ilme ja saame. Lugu. 20 sekki enne refi vahetustest mul ref puruks. Mingi müügitrikk on ja... Raudselt õige. Leidis meil lahede baari, outposti baari. Aga me tulime eile õhtul nii ilja siia, et siin õhtuti vesi tõuseb. Eile me kõndisime siit läbi vee. Net on siin legitiimne. Legitiimne. Null. Siin mingi kohaliku toitu. Crispy pork sisi. Mingi seavärk. Kõige häiga. Midagi on ime juba, aga põle sea. Mis see kell põle? Tallinnas on 6 hommikul. No moro! Meil on kell peaaegu 8 hommikul laupäeval. Ma ei tea, kas täna teisel korrusel tööl on, aga tema hakkab lõpetama alles. Kuulsaalis. Ole ikka siis tubli ja pane kingad ilusti ära ja tee paar korda ja... Aga me hakkame samal ajal hommikusse juba. Ilm on täna kohad siin nagu veits halvem või eile. Aga loodame, et läheb. Loodame, et läheb paremaks. Meil on plaanis jälle võtta rollerid ja minna sinna Nakpan Beachi ja seal kõrval on meil mingi waterfalls. Kus me tahaks ka ära käia, pluss me peame siit kell 11 või 12 ära minema. Aga meil on... Põhimõtteliselt kõrvaluksas on uus hotell juba olemas. Siis kui me vaised sinna võtame rollerid ja paneme minema. Valge mees ei päevita ja ta muutub punaseks. Neli päeva. Ja esimest korda näeme. Nuka. Tavaliselt on kahvel ja lusikad. Jõudsime siia waterfallsi. Pool tundi kõndimist. See on kiirelt. 200 kohalikku sisse pääs.
võin rääkida juba või? Kiire update. Täega palav on. See soolane vesi jääb nina vette jooksma. Igatahes täna olen siin Nakpannil tagasi. Eile ma rääkisin seal. See on see teine rand, see esimene rand. Seal tagata. Urmo sai mingi grippi endale, passib kodus, välja ei saa tulla. Ma ei taha minna. Siin on palju lahedam laguun kui see õige randsel baar. Maja. Siuke. Väga värk. Rauts ütles, et siin on 4000 sääske, siis ma teen ruttu. No tänane päev oli väsitav. Päike väsitas, ajaliselt väsitas, trippisime see väsitas. Kahju, et Urmo sai mingi haigus endale külge. Kõva mees on tõmmatud poodisse maha niimoodi, et ei suuda liigutada ka ennast. Äkki loodame, et ta lommeleb paremaks, eks siis on minna sellele Hopin Island tuuridele, mis läheb mingi viiel erineval saarel ära. Ega siin täna midagi väga rohkem, et jälegi ei onne Urmo jõud tuppa, me Raunoga läheme, võtsime midagi süüa, juua. Vaatame, äkki teeme veel midagi. Ega siin väga ei jõua ka midagi teha, kelle kuuest läheb pimedaks ja siis juba ongi päev läbi. Aga äkki näeme siis homme juba. Tavai, tšau!